Ben, le monde est un peu à l'envers, effectivement, puisque maintenant on voit des juges internationaux qui sont sur la même liste que des terroristes de Daesh. Depuis 9 mois, Nicolas Guillou, juge à la Cour pénale internationale, est considéré comme un ennemi des États-Unis, sanctionné pour avoir approuvé un mandat d'arrêt contre le Premier ministre israélien Benjamin Netanyahou, un allié de Donald Trump. Eh bien, j'étais en train de faire du vélo dans le Finistère Sud l'été dernier et j'ai reçu un coup de fil du ministère des Affaires étrangères français qui m'a indiqué que dans l'après-midi, heure de Paris, je serais mis sous sanction par l'administration américaine. Son quotidien bascule. Les sanctions ont trois effets. Le premier, c'est l'interdiction de se rendre sur le territoire américain. Et cette interdiction, elle vaut pour les personnes sanctionnées, mais aussi pour leurs familles. Ensuite, il y a un gel des avoirs aux États-Unis. Et puis, la troisième conséquence des sanctions, qui est de loin la plus importante, c'est l'interdiction à toute personne physique ou morale américaine de me fournir des services. En clair, plus de carte bancaire, Mastercard ou Visa, des entreprises américaines. Plus d'achats en ligne via Amazon, Google ou Apple. Le juge doit tout payer en liquide. On se débrouille. Donc, on nani ko ɗo wowluɗo ko. Donc, on anndi oɗo ko juge o woni ka Cour pénale internationale, ka CPI, ka ɓe jugeoyno Laurent Gbagbo ton kadi. Donc, on anndi procureur CPI on, Karim Khan, ko Anglejo, ko Angleterre, ko Britannique woni kama. Karim Khan o wiyetee. On anndi ko kanko uddituno on procès fii sanctionnugol, fii waɗugol mandat d'arrêt contre o mo ɓe wi'i ɗo, Netanyahu. O waɗuno ɗo kadi, on anndi mandat d'arrêt international contre Poutine. Ton faami. Kono ɗun ɗon dérangeano aduna on hay e gooto contre Poutine on. Ko dérange-uno ko o waɗuno mandat d'arrêt on contre premier ministre on, ɓe ka kufuno e tentugo ka Alyahuudu en. O yi'i ɗo awa, kamɓe tero tero on, ɓaa hari, ɓaa on anndi Trump kadi ko e maɓɓe kamɓe tero tero on tawa. Ko woni feƴƴude Gaza kon on fow hiɗon anndi, on ɗumannataake, on sifantaake, hiɗon reeni ko woni feƴƴude ton ko. Hiɗon reeni ko boobo e rewɓe e façon yimɓe ɓen fof. Ɓe woni e bombardude, ɓe wara. Ko ɗin crime de guerre ji CPI on, ɓe waɗi, ɓe udditi procès on, ɓe waɗi enquête, ɓe waɗi mandat d'arrêt international. Sa waɗama mandat d'arrêt, ko a accusaɗo crime, ko a accusaɗo délit, ko a duwaɗo arrêtede. Donc, nini ka Netanyahu yahi wo e nder aduna on, himo duwa arrêtede. Kala pays mo o tippe, tawata o pays tawano e signugol fii Cour pénale internationale o yo wonu. On pays ɗon haray no woni obligé arrêtugol Netanyahu. On faami? Naɓa mo o juge. On faami? Ko ɓaa ɗun ɗon feƴƴi, ɓe waɗi ɗun ɗon, ɓe sanctionné Karim Khan, kanko procureur CPI. Ɓe sanctionné mo. Kono ɓe sanctionné oo ɗoo non, ɓe sanctionnirno Karim Khan. Ɓe menacé mo de mort. Donc, hiɓe menacé mo de mort, ɓe kupi carte bancaire je makko ɗen. Tawi o waawataa ɗe soodirde en ligne, o waawataa ɗe soodirde hay e nokku. Ɓe bloqué mbuuɗi ko jogii kon. On anndi ko ɗum waɗi mi wi'i on ɗo ka dollar e nde. On anndi Europe ɗo kadi ko carte Visa. Ko wi'uɗon carte Visa, o banque mo anndanɗon hoore mum ko carte Visa e Mastercard jogii. Amérique ɓe waawma bloquude, ɓe waawi immaade ɗo bimbi, ɓe bloquer ma. Waɗa ɗo ko welaali ɓe, ɓe bloquer ma. Ɓe bloquer carte je ɗen, ɓe bloquer mbuuɗi ma ɗin. Parce que carte je ɗen kamɓe jeyi ɗe. Si on faami. Awa, Karim Khan on ɗon ɓe bloquuno. No ɓe bloquiri oo ɗoo non, ɓe haɗi mo visa yahugol e nder Amérique. Ɓe créani mo problème, ɓe accuse mo viol. Mo violi rewɓe. Kono ɗum ɗon ɓe enquêtuno haa ka fin, ɓe tawi wanaa goonga viol on. Haa o tawi yo dogu CPI on, o dogi CPI on, o démissionni fewndo on tuma. O démissionni. On anndi ado Karim Khan, hari ko Fatou Bensouda, Gambien jo, woni ka procureur, woni ka procureur Cour pénale internationale. On anndi on ɗon kadi ko ɗum wanno? Ko o wi'uno ɓe udditay enquête kamɓe Cour pénale internationale on fii crime de guerre ko Amérique waɗi e nder Afghanistan ko, e nder Irak. On kadi ɓe sanctionné mo. Kamɓe Amérique, ɓe bloqué carte je makko ɗen, ɓe bloqué mbuuɗi ko o jogii e nder ɗe carte je makko. Tawi wata ɗi yaltinde. On faami? Ɓe wari ɓiɗɗo makko wonɗo États-Unis on. Parce que tawi mo jogii ɓiɗɗo makko wonɗo États-Unis. On anndi, enen Africain ɓe, ɓen heɓu ɗum mbuuɗi, wono dogude États-Unis soodoya ton galle. Maa ɗum, soodoya ton galle, naɓa ton ɓeynguureeji mun ɗin fii yo ɓe janngu, so on faami. Ɓe wari ɓiɗɗo makko on fii hollugol mo, awa so yiltitoraali ɓaawo ɓaawo ko o wi'i kon, ko kanko hikkitata ɗon. Donc, on ɗon kadi o wallini fii ɗum ɗon, haa hannde wowlitaaka. Ɓe wi'i kamɓe Américain ɓe ɓen, e kala mo ɓe suteni ka hoore leydi ɗo, hiɗa waawi waɗde crime mo faalaɗaa, crime de guerre, hiɗa waawi warde mo faalaɗaa. Hay gooto suusataa ma juge-ude. So on faami? Kamɓe crime ji ɗi ɓe watta ɗin, gooto suusataa ɗi juge-ude ka hoore leydi ɗo. On anndi Américain jo, hay Américain jo si waɗi hannde crime e nder Guinée, so on faami, ko interdit juge-ugol mo e nder Guinée, ko yo nannge o natte o juge e nder Amérique. Kamɓe ɓe wi'i, si wanaa hara e nder Russie, ma Chine, ma Iran, ma Cuba, on anndi Cuba ɓe ukkondiri ɗo e nde Amérique on hoy ƴetti ɗo bateau hoy yehi e feytinkinagol e nder Cuba, ka ndiyam maɓɓe e fellugol. Garde côtière cubanais on, ɓe felli ɓen ɗon, ɓe fellindiri e ɓen ɗon, ɓen maayi. Si ko Iran, si ɓe nanngiima kadi, si crime on ko toowuɗo, ko ɓe pande. Woni ko Américain, woni ko ka aljanna hoɗuɗa. Si ko Chine kay wowlataake, no gasa ɓen ɗon ko ɓe loppe. So on faami? Awa ko ɗum ɗo fewndi. O yii oo ɗoo no ɓe sanctionniri mo ɗoo non, oo ɗoo kadi ko juge jo. Ko ɓee ɗoo fof, oo ɗoo fof no tawa e waɗunooɓe on procédure ɗon fii sanctionnugol Netanyahu, premier ministre e Israël. O yii ko ɓe sanctionni mo ɗoo. O waawataa soodude carte je makko ɗen, ɓeynguure makko no interdit e nder Amérique, ɓe interdit Américain ɓe ɓen fof wallitagol oo ɗoo e hay e huunde. Américain jo, so a wallitike oo ɗoo e huunde ko nde foti fanɗude, o hay si ko ittugol peɗa, ɓe ama nanngude ɓe juge ma, ɓe soka ma. So on faami? Himo considéra comme terro terro oo ɗoo, mo yi'oton ɗoo.